Stankovic, 2:16,64 per vincere la terza serie maschile. Invitiamo gli atleti a liberare.